Хъуыстгонд ӕмӕ таурӕгъон Цъӕйы ком схонӕн ис аргъӕутты бӕстӕ. Уый у дзаг ӕрдзы ӕвӕджиауы рӕсугъддзинӕдтӕй. Ам, бӕрзонд хӕхты цъуппытыл, ӕхсӕвиуат фӕкӕнынц цӕхӕркалгӕ стъалытӕ. Рӕсуг дӕтты ӕрфытӕй зынаргъ дзындзытау фӕкӕсынц урс-урсид ӕврӕгътӕ. Уӕлхох быдырты цъӕх хъӕдабӕ гауызтӕ фӕхонынц бӕлццоны арф комы фӕрнӕйдзаг хъӕбысмӕ. Кӕцырдӕм ма акӕсай, ӕрдзы ӕмбисонды нывтӕ уыйбӕрц хӕрзаив сты, ӕмӕ лӕджы зӕрдӕскъӕфт кӕнынц, дӕттынц ын удӕнцойдзинад ӕмӕ цардбӕллондзинад. Ам ӕнусон хӕхты рӕбынтӕй радымы сатӕг дымгӕ, урс цъититы сыгъдӕг авдӕнӕй айзӕлы ӕхсӕрдзӕнты зӕлланггӕнӕг зарӕг, райхъуысы цӕугӕдӕтты нӕргӕ хъӕлӕс. Алӕмӕты рӕсугъд уӕлхох быдыртӕ ӕмӕ нӕзыхъӕдтӕ дзаг сты цымыдисаг ӕмӕ пайдахӕссӕг зайӕгхалӕй. Ис дзы бирӕ хосгӕнӕг кӕрдӕджытӕ, зайы дзы алы хъӕддаг дыргътӕ ӕмӕ хӕрзад, хӕрздӕф гагадыргътӕ. Цъӕй ком хуымӕтӕджы не схуыдтой Кавказы тобӕгонд бӕстӕйы хӕххон бриллиант, уымӕн ӕмӕ дзы ис бирӕ раппӕлинаг уавӕртӕ цӕрынӕн ӕмӕ улӕфынӕн. Йӕ климат у хӕрзвадат, афӕдзы дӕргъы дзы хур фӕкӕсы 2300 сахатмӕ ӕввахс. Зымӕг дзы нӕ вӕййы тынг уазал, сӕрды та нӕ вӕййы фыдтӕвд. Ам ис тӕккӕ аивдӕр ӕмӕ хъомысджындӕр цъӕйы ӕмӕ схъасы цъититӕ, ӕмӕ уыдон иудадзыг ӕлвасынц сӕхимӕ мингай туристты. Диссаг у цъититы дуне дардӕй кӕсгӕйӕ дӕр ӕмӕ хӕстӕгмӕ дӕр, сӕ аивдзинад ӕмӕ хъомысӕй. Диссаг у фенын, урс ӕмӕ ӕрвхуыз ихы къӕрттытӕ тайгӕ-тайын чысыл цӕугӕдӕттӕ куыд фестынц ӕмӕ куыд атындзынц комы нарӕджы, сӕ ӕвдадзы хосы уылӕнтӕ скъӕфгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай Хуыцау сфӕлдыста Цъӕйы ком ӕрдзон ӕвӕрд цӕфхады хуызы. Цӕфхад та хонынц амондхӕссӕг. Чи зоны, уый дӕр фӕахъаз вӕййы Цъӕйы уӕвӕг бӕлццӕттӕн сӕхи амондджынӕй банкъарынӕн. Кӕд уымӕ гӕсгӕ ардӕм иунӕг хатт чи рбафты, уый дӕр никуал ферох кӕны ацы хӕххон бӕстӕ. Цъӕйы ком у рагон Иры зӕххы тӕккӕ тӕмӕссагдӕр, тӕккӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ тӕккӕ табуйагдӕр комбӕстӕ. Рагон заманты йӕ хуыдтой Хуры ком кӕнӕ Иры ком. Абон дӕр ацы зӕххы ном цӕры ирон адӕймаджы зӕрдӕйы фыццаджыдӕр Рекомы кадджын дзуаримӕ ӕнгом бастӕй. Кӕд дунейыл Цъӕйы ном ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕм гӕсгӕ айхъуыст, уӕддӕр. Уымӕй уӕлдай ам ӕнусты дӕргъы цардысты ирон мыггӕгтӕ, комы фарн чи хъахъхъӕдта ӕмӕ рагон дзуӕрттӕн кад чи кодта, уыдон. Ӕмӕ уӕ абон хонӕм балцы Цъӕйы комы хъӕутӕм, цӕмӕй базонӕм ацы фӕрнӕйдзаг комбӕсты истори ӕмӕ йӕ царды хабӕрттӕ. Цъӕй уыдис йӕ заманты фондз хъӕуы. Раджы, тынг, тынг раджы рӕстӕджы фондз нӕ ноджыдӕр фылдӕр уыдысты, фӕлӕ ӕз ӕрыййӕфтон фондз хъӕу Цъӕйы. Мӕнӕ иу мидӕггаг хъӕу Ам цардысты Баситӕ мӕ Гогаты. Хъӕуӕн йе рдӕг уыди Гогаты, иннӕрдӕг та Баситы. Фӕлӕ гыццыл дарддӕр ӕддаг хъӕу. Уым та цардис Дзалаты фылдӕр, Диамбегты, Абайтӕй дӕр цалдӕр хӕдзары, Мӕрзойтӕй дӕр дыууӕ хӕдзары. Дарддӕр Ӕртыккаг хъӕу Къоза, уым та цардис Базитӕн сӕ иу хӕдзарвӕндаг. Ӕрмӕстдӕр Базитӕ ӕмӕ иу хӕдзарвӕндаг уыдысты. Гыццыл уӕлдӕр Абайты хъӕу, уым дӕр ӕрмӕстдӕр Абайтӕ цардысты. Нырма фӕндзӕймаг хъӕу Хуыкъалы, зӕгъгӕ, уым та цалдӕр мыггаджы царди. Ӕндӕр Гогатӕ, Базитӕ, Сырхаутӕ, Диамбегтӕ. Нырма мӕнӕттаг хъӕумӕ ӕрбафтыди фӕстагмӕ Мӕрзойтӕ, кӕцӕй зӕгъынц, сӕхӕдӕг кӕй дзы фарстон, уыдон загътой, сӕхӕдӕг Мызурӕй ӕрбафтыдысты, уӕллаг Мызурӕй Мӕрзойтӕ. Фӕлӕ ма дзы хъӕу царди Закатӕ дӕр. Гыццыл Тахъой гыццыл дарддӕр сӕ хӕдзӕртты хӕлддзӕгтӕ ис. Раджы ма иу 5-8 азы размӕ ма ссыди сылгоймаг Закатӕй. Мӕ уый агуырдта, махӕн, дам, нӕ цӕрӕнтӕ мӕнӕ адон сты мӕ сӕ ӕвдыста. Хӕдзары хӕлддзӕгтӕ ма дзы ис, фӕлӕ уыцы Закатӕ кӕм цардысты, уымӕй ницыуал баззад. Кӕд уӕм зынынц Уастырджийы кувӕндон рахиз фарс, уым дзӕппӕзтӕ уыди. Мӕ дзы мыггагӕн, хӕдзарвӕндагӕн сӕхи дзӕппаз уыди майор. Зӕронддӕр зиан чи уыди, иу бынмӕ ристой, иннӕ зианӕн иу бынат скодтой, ӕрыгон зианӕн уӕлдӕр. Мӕсыгтӕ дӕр дзы, мӕнӕ ацы хъӕуы рыййӕфтон иу фондз мӕсыджы. Нырма дзы мӕнӕй ӕнӕхъӕн дӕр уый. Ноджыдӕр ма бӕрзонддӕр уыди, фӕлӕ ай дӕр хӕлы оле гыццылгай бынмӕ згъӕлы. Ермолом хъӕусӕр дӕр дыууӕ мӕсыджы уыди, дӕлӕ гыццыл бындӕр дӕр ӕртӕ мӕсыджы уыди. Мӕнӕ ус хӕдзар уынут, афтӕ дурӕй амад уыдысты мӕсыл, уӕлӕ тъӕпӕнсӕр. Бынӕй дзы хъӕдтӕ ӕвӕрд, уый фӕстӕ гыццыл къалиутӕ, къалиуты сӕр та мӕнӕ ӕлыгӕй куыд схонон, мӕнӕ ам зӕхх къахтой бур, бур бын зӕхмӕ къӕвда рауарыди, уӕд хъарын райдта ӕмӕ йӕ хъуылӕгӕй хуыдтой. Мӕ йӕ хъуылӕгӕй ныххостой ӕмӕ-иу трамбоватӕй кодтой, трамбовкӕ по-русски. Фылдӕр иууылдӕр дыууӕуӕладзыгон. Бынӕй, бынӕй фос уыдысты, уӕле та адӕм сыгъдӕг цардысты. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ Цъӕй комы Аланты дуджы фӕстӕ цардысты Ос-Бӕгъатыры фӕдонтӕ. Реком нымад уыд Цӕразонты дзуарыл. Абоны мыггӕгты фыдӕлтӕй дзы фыццаг ӕрцардысты Сидӕмоны байзӕддаг Бицъойтӕ, Ӕгъуызы байзӕддаг Абайтӕ, Кусӕгоны байзӕддаг Айлартӕ. Фӕстӕдӕр ардӕм ӕрбацыд Туалгомӕй зындгонд Хетӕджы фырты фырт Дзала. Уымӕй рацыд Дзалаты мыггаг. Йӕ фырттӕй рацӕугӕ сты Сырхауты ӕмӕ Диамбегты мыггӕгтӕ, йӕ фырты фыртӕй Гогаты мыггаг. Баситӕ ӕрбафтыдысты ардӕм Рачъайӕ, Мӕрзойтӕ Мызурӕй. 1905 фыццӕгӕм азы хӕдзӕртты нымӕц схӕццӕ ис 105-мӕ. Ӕвдайӕм азты дӕр ма дзы уыдис ӕртиссӕдз хӕдзарӕй фылдӕр. Ацы комы 2000 метры бӕрзӕндты цъититӕм ӕввахс лӕджы цард ӕнцон никуы уыд. Ӕрдз ам рӕсугъд цас у, уыйас у тызмӕг, у хъарутӕ фӕлварӕн. Фӕлӕ йӕ заманы адӕмы уый нӕ фӕцудын кодта. Цас зын сын уыдис, уыйас фидардӕр кодтой се гъдау ӕмӕ сӕ иудзинад. Уӕлӕ хъӕусӕрӕй куы райдайӕм, уӕд Тотырадз Томай, Пъавыр, Пона ӕмӕ Цилӕг, уыдон Гогатӕй уыдысты, ам хъӕусӕр цардысты. Дӕлӕрдыгӕй Баситӕй нӕ Къогатӕй ма Къоро дӕр царди. Уже сымхӕццӕ хъӕу афтӕ скод хъуыды кӕнын уӕд. Науи та афтӕ дзырдтой Баситӕ. Фӕндаджы дӕле цардысты Гогатӕй Олли. Ӕмӕ дзы Баситӕй уыдис Грас, мӕнӕ ам Гога царди, дӕле Айларты Тыла, мӕ-иу Уыцы хистӕртӕ хъӕумӕ куы рацыдысты, уӕд-иу кӕстӕртӕ сӕ цуры, ома хъӕрӕй сдзурой, науӕд хынджылӕг ныхас исты скӕной, уый нӕ уыди. Хъуыстой сӕм сӕ хорздзинӕдтӕ сын сӕхимӕ истой, сӕ таурӕгътӕм сын хъуыстой. Мӕ цуры ӕз никуы фехъуыстон мӕ хистӕр лӕг ӕвзӕр ныхас зӕгъа. Стут сылгоймаг ӕрбацӕуы уӕд-иу нӕлгоймӕгтӕ дӕр сыстадысты. Ныр баззади, ома лӕг ӕрбацӕуы уынгты, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ сыстадысты. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр-иу сыстадысты ӕмӕ-иу салам радтой. Сылгоймаг рацӕуы, ну, чындзытӕн дӕр-иу стгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ-иу сын салам радтой. Чындз сӕм дзургӕ кӕм кодта, фӕлӕ уӕддӕр иу сын сӕрӕй акуывта ӕмӕ-иу уыдон сыстадысты ӕмӕ-иу салам радтой. Кӕрӕдзимӕ мӕ нӕ фӕхылой, зӕгъгӕ, науӕд хъӕрныхас кӕной. Нӕ хылдӕр кӕм и, фӕлӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ арӕх нӕ уыди. Сылгоймаг сидзӕргӕс, уӕд-иу ын хъӕу, ӕнӕхъӕн хъӕуӕй сыстадысты ӕмӕ-иу хос ныккарстой. Рыссывтой фыццаг уымӕн, сидзӕргӕсӕн, уый фӕстӕ алчидӕр йӕхицӕн карста. Ахӕм ӕгъдау уыдис. Мӕнӕ хӕсты заманы хабар дӕр уын ракӕнон. Бирӕтӕн сӕ нӕлгоймӕгтӕ уыдысты хӕсты, хос ын чи ныккарстаид, нӕ уыди мӕ-иу. Зӕронд лӕгтӕ сыстадысты мӕ-иу. Зӕронд лӕгтӕ кастой хос, ссивгӕ та сылгоймагӕй сывӕллонӕй иууылдӕр иумӕ. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыдис. Мӕ ам уыйбӕрц хъӕд дзы никуы уыди, Олосы хъӕд куыд схъӕди, уыдон иууылдӕр уыдысты хизӕнтӕ, угӕрдӕнтӕ. Хъомдӕлос фахсмӕ скъӕрдтой хизынмӕ. Ам хизынмӕ хуымтӕ уыдис, уӕле угӕрдӕнтӕ, хъомтӕ-иу алы за три километр уырдӕм фескъӕрдтой ӕмӕ уым хызтысты. Райсомӕй аскъӕрда хъом ӕмӕ сӕ изӕрӕй уым агур. Ныхас-иу бадтысты, мӕнӕ ам Понаты цур уыди уыцы ныхас, ам хъӕуы. Мӕ-иу хистӕртӕ уым бадтысты мӕ-иу мӕнӕ уымӕ суг нӕй, мӕм фӕкӕсӕм, мӕм суг ӕрхастой. Науӕд зымӕгон тынг зын уавӕрты уыди. Зӕйтӕй уӕле уыцы комы зӕй рацыди, сыгъдӕй хуыдтой. Доны лӕууыдыстӕм кӕйдӕртимӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ йӕ тымыгъ мӕнӕ уыйбӕрц мит ӕрӕмбӕрзта. Уырдыгӕй ардӕм у. Зӕй дӕлӕ бынӕй банцад, фӕлӕ йӕ дымгӕ уыйбӕрц мит мит схаста ӕмӕ уыйбӕрц мит ӕрӕмбӕрзта. Ацы кӕмттӕ иуылдӕр зӕй цӕуынтӕ уыдысты, ныр дзы зӕй нал цӕуы. Мит дӕр нал уары уыйбӕрц. Зымӕгон мит уыйбӕрц уардис, мӕ уылы скъоламӕ ацӕуын нӕ уыди. Хъомтӕй галтӕй аскъӕрдтой разӕй, цӕмӕй уыдон фӕда кӕной. Мӕ уӕд сывӕллӕттӕ скъоламӕ цӕуын райдыдтой, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг хъуыды кӕн. Мӕнӕ Хериосы Диамбегты лӕг чи у, ацы ам мӕнӕ ӕфсӕйнаг кризӕтӕ чи зӕронд арӕзт, иууылдӕр уый конд сты. Хуыдтой зӕрингуырдтӕ сӕ хуыдтой ахӕм адӕм. Къухӕй дӕсны уыдысты. Берозты Темболат Уыдон уыцы кризӕтӕ, алы сырхахуырст кризӕ уынут. Уыцы кризӕтӕ уый кодта. Ныр профнастилтеттӕй фӕлӕ уыди раст честь. Мӕ сӕ афтӕ ныкъкъӕдзтӕ кодта ӕмӕ йӕ тракторӕй дӕр нӕ ратыдтаис. Афтӕ кӕрӕдзимӕ кастысты. Абайтӕм дӕр уыдис ахӕм лӕгтӕ. Мӕрзойтӕй Хъанцау, зӕгъгӕ, ахӕм зӕронд лӕг уыдис ӕмӕ крой фыддылы цъӕйдон кӕм и, уырдыгӕй йӕ дӕларм скодта ӕмӕ афтӕмӕй схаста. Фӕйнӕг фӕрстӕ сӕ уый тыххӕй хуыдтой, ахӕм хъаруджын адӕм уыди. Хъӕдгом дзӕбӕх кодтой мӕнӕ кӕрдӕджытӕй. Нӕ иннӕ зӕгъгӕ, уӕртӕ Гогайы фырт фехъуыстаид. Саст, дам, рентгенӕй нӕ хъуыди, къахсаст, къухсаст. Уырзӕй, дам-иу асгӕрста, мӕнӕ ам саст у мӕ-иу бабаста мӕ-иу хъӕдгом бадзӕбӕх и. Ахӕм адӕмтӕ ныр уыди. Абон ма Цъӕйы комы ӕппӕт хъӕуты цӕры нымадӕй цалдӕр адӕймаджы. Уыдонимӕ хӕрзуынд, уӕздан сылгоймаг Баситы Заремӕ. Уый райгуырд ӕмӕ схъомыл Хуыкъалыйы, фӕлӕ ӕрыгонӕй йӕ бинонтимӕ афтыд быдырмӕ, царди цасдӕр рӕстӕг фӕсарӕнты дӕр. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ Заремӕ йӕхимӕ тынгӕй-тынгдӕр райдыдта ӕлвасын райгуырӕн зӕхх. Раст цыма фыдӕлты хъомысджын хъӕлӕс бадзырдта йӕ зӕрдӕмӕ, раздӕх фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, уыйау уый зындзинӕдтӕй нӕ фӕтӕрсгӕйӕ йӕ фыды рох къонайыл ногӕй ссыгъта арт. Сӕ рагон бындуртыл сарӕзта ног хӕдзар ӕмӕ архайы дарддӕр хӕссын, йӕ хистӕртӕй цы фарны ӕгъдау ӕрӕййӕфта, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн ын йӕ цӕрӕнбынаты ӕмбисонды рӕсугъддзинад, бӕрзонд, сыгъдӕг ӕмӕ фидауцджын хӕхты уынд дӕр ӕххуыс сты уыцы хъуыддаджы. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц. Хӕхтӕ сӕхимӕ ӕлвасынц, йӕ уды кондӕй сӕ бӕрзӕндты ӕмбӕрц чи у, ахӕм адӕмы, зӕгъгӕ. Йӕм райгуырдтӕн, йӕм схъомыл дӕн. Мӕ гыццылӕй рынмӕ бахъуыды кодтон, уыди дзы фондз хӕдзары. Баситӕ, Диамбегтӕ, дӕлӕ къутӕртӕ и все фондз хӕдзар. Ӕндӕр дзы. ничи царди. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой тынг, кӕрӕдзийы уарзтой. Зиу-иу ракодтой мӕ-иу загътой, мӕнӕй мӕгуырдӕр у, мӕнӕ мӕм баххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ-иу фыццаг йе ррынчын у, ичи фӕрынчын и сыхӕй, уӕд-иу фыццаг уый хуымтӕ бакодтой. Стӕй сылгоймаг иунӕгӕй куыд, уӕддӕр сугы куыст дӕр ын-иу бакодтой, йӕ хуымтӕ дӕр ын-иу бакой кодтой. Уарзтой адӕм кӕрӕдзи тынг. Мӕнӕ цыма иу бинонтӕ цардыстӕм, афтӕ-иу тынг лымӕн цардыстӕм кӕрӕдзиимӕ. Уыди дзы дыууӕ хистӕры. Диамбегты Миха, Михел хуынди, ӕмӕ Баситы Харитъон. Фӕцардысты бирӕ, 102 азы. Ӕмӕ-иу рабадтысты ӕмӕ-иу уынаффӕ рахастой. Мӕ-иу загътой, мӕнӕ къӕвдатӕ уары, мӕнӕ ӕвзӕр рӕстӕг ӕркодта мӕ ницы рзайдзӕн, мӕ-иу катай кодтой, мӕ-иу тыхстысты, мӕ-иу рауынаффӕ кодтой, мӕ-иу ӕртӕ кӕрдзыны скодтой, мӕ уӕлӕ кувӕндонмӕ бацыдысты, мӕ-иу сӕхи бафӕдзӕхстой, скуывтой-иу, мӕ-иу аивта рӕстӕг дӕр. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу нӕм мыстулӕг ӕрбацыди, еу дӕр бахъуыды кодтон. Мӕ уыцы мыстулӕг та уыди ахӕм йед. Кастысты-иу ӕм, нӕ мӕнӕ йӕ хъуын куы ивта, йӕ, допустим, уже сурс иууылдӕр, уӕд ӕй зон, что мит руардзӕни. Марӕнӕй нӕ уыд, Уымӕн-иу кодтой йӕхицӕн ӕртӕ гуылы, ӕхсыр ӕртӕ гуылы. Уый хӕдзарӕй тӕрӕн дӕр нӕ уыд. Йе нӕ зонын, цӕмӕн уый, ёй дӕр та бафӕрсын хъуыди хистӕрты. Цӕмӕн уый, фӕлӕ ёй бадардтон, мӕ йе мӕхӕдӕг дӕр фен, нарӕхӕй фен, мӕ разы дӕр цӕры мыстулӕг. Мӕ йӕм ӕнӕ фӕззӕг арӕхдӕр фӕуынын. Мӕ йӕм бахъуыды кодтон, сывӕллӕттӕн дӕр фӕзӕгъын, нӕ йӕм вналын. Уый тыххӕй мӕ уӕ бахъыгдардзӕни. Кӕлмыты тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн. Йӕ бирӕ алкӕмӕ дӕр 10 сывӕллоны, аст сывӕллоны, фараст сывӕллоны мӕ-иу дзабыртӕ мӕгуыр заман уыди, мӕ нын кӕм уыди, мӕ ратӕх-батӕх кӕныс, никуы уыди ахӕм хабар, нӕ, мӕ калм искӕй сывӕллоныл фӕхӕцай. Кӕлмытӕ ӕрдӕр и бирӕ. Ӕз алкӕмӕн дӕр фӕзӕгъын, уӕ къӕхты бынмӕ кӕсут, уӕддӕр ӕй сӕ хъуамӕ адӕймаг хъахъхъӕна йӕхи. Уӕдӕ нӕм уыди ахӕм калм, хоры калм хуынди. Ӕмӕ нӕм уыди хордон. Мӕ уыцы хордон-иу ныккодтам мӕнӕу, нартхор. Мӕ-иу схуыссыди мӕнӕуы сӕрыл. Мӕ йӕм ничи ӕвнӕлдта. Мӕнӕ-иу ӕй афтӕ иу фарс акодтой, ссады сӕрыл дӕр хуыссыд. Мӕ хуынди уый тыххӕй хоры калм. Мӕ хъахъхъӕдта хӕдзары бӕркӕдтӕ, хӕдзары йедтӕ. Хӕдзар, ис ахӕм калм дӕр, хӕдзары бынат калм. Вообще ирон адӕммӕ калм тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Уыдоны марӕн нӕй. Раздӕр ирон адӕймаг хӕдзар кӕм арӕзта, калм кӕм цӕры, уыцы хӕдзар у хъарм. Уыцы бынӕттӕ сты хъарм бынат. Мӕ-иу равзӕрстой уыцы бынат, мӕ-иу сарӕзтой сӕ бындур. Ам та царди мӕ фыды фыд. Уыди кадджын лӕг Миха хуынди Баситы. Уыди йын цыппар лӕппуйы ӕмӕ ӕртӕ чызджы. Афтиддӕр ма дзы къул баззад, фӕлӕ йӕ ам ис йӕ къухы фыд, мӕ фыдӕн, йӕ фыдӕн, мӕ фыдыфсымӕртӕн. Мӕ рбацӕуынмӕ сыл ацы дуртыл мӕ къухтӕ февӕрын. Мӕ фыдӕлты уӕзӕг у, ай мӕ мӕ зӕрдӕ рисгӕ фӕкӕны. Кӕддӕр номдзыд бердзенаг философ ӕмӕ хосгӕнӕг Гиппократ бафиппайдта, бирӕ низтӕ кӕй ис сдзӕбӕх кӕнын хӕхбӕсты цӕргӕйӕ, уӕлдайдӕр та рӕуджыты низтӕ. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн уыдысты Цъӕйы комы цӕрджытӕ. Ам-иу тарнизӕй уӕззау рынчынтӕ цъитидон ӕмӕ уӕлдӕфы руаджы куыд сдзӕбӕх сты, уымӕн. Раджы заманы нӕм уыдис туберкулезы санатори. Ӕнӕиу хосӕй дзӕбӕх кодтой рӕуджытӕ. Фале базӕтӕ кӕм сты, уым уыдис санатори. Мӕ нызтой хсыр, цъитидон, мӕ мӕнӕ нӕзы рыг улӕфыдысты. Ме уымӕй сӕ рӕуджытӕ дзӕбӕх кодтой. Герой бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц ам цы Сырдадзы уӕлдӕф уый. Картоф, хъӕбӕрхор, мӕнӕу, дыргътӕ, уырдӕмӕ кӕрты алцыдӕр ис. Сӕнӕфсирӕй фӕстӕмӕ дзы алцыдӕр ис дыргътӕ. Фӕткъуы, чылауи, кӕрдо, алы хъӕу дӕр дон йӕхи дон цӕуы. Стон мӕнӕ ацы фарс ахуыргонд нӕ уыдысты уӕд адӕм, фӕлӕ хъӕутӕ сты ахӕм рӕтты, хур фылдӕр кӕм кӕсы. Дон кӕм ис, стут фадӕттӕ хуыздӕр кӕм сты цӕрынмӕ уыцы ран. Ирон орты базӕтӕ кӕм сты ӕртӕккӕ, уым иу хӕдзар дӕр нӕ уыди. Иууылдӕр ацырдыгӕй уыдысты хурварс, хурварсмӕ. Ацы зӕхх кӕддӕр хуыдтой жемчужина Северной Осетии, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕмӕндӕр нӕ хицауад дӕр, нӕ адӕм дӕр се ргом нал здахынц. Хъӕуы сӕ ног мӕкуыдур тӕккӕ цард цы ног кӕмдӕр цыдӕр куы феной, уыцырдӕм адӕм ныххӕррӕтт кӕнынц. Ӕрдыгургоммӕ тынг цӕуынц адӕм, Фыййагдонмӕ цӕуынц. Тӕккӕ та мын аразынмӕ хъавынц Мамысоны бырӕн, лыжӕтыл бырӕн бынат хъавын саразынмӕ. Ӕмӕ ай дӕр куы байдзаг уа, ӕвӕццӕгӕн Цъӕйком гыццыл фӕсфӕд аззайдзӕн, фӕлӕ йӕ нӕ бауадздзыстӕм мах фӕсфӕд ныууадзын. Йӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ фӕнды фӕстӕмӕ дӕр бацӕуын, стыр зӕххытӕ исынц, хӕдзӕрттӕ схӕрӕнбынӕттӕ дзы кӕнынц. Ӕмӕ кӕд нӕ къухы бафтаутӕй фӕстӕмӕ йӕ ӕцӕг бынаты сӕвӕрдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, горӕтӕй куы рацӕуай кӕнӕ быдыры хъӕутӕй, уӕд ам уӕлдӕф ӕндӕр у, уӕд та адджындӕр у. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ фыдӕлтӕ ам кӕй цардысты, уымӕ гӕсгӕ дӕр, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ уӕлдӕф дӕр ӕндӕр у, йӕ дон дӕр ӕндӕр у, хуыздӕр у, йӕ хъару дӕр уӕдӕ бынӕй, бынӕй цы хъӕутӕй у, уымӕй хуыздӕр у. Уӕдӕ дзы ис мӕнӕ бирӕ кӕрдӕджытӕ, бирӕтӕ сӕ зонынц, мӕ дзы бирӕтӕ ӕмбырд дӕр кӕнынц, иу афӕдзӕй иннӕ афӕдзмӕ сын куыд сфаг уа, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕхи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бадзӕбӕх кӕнынц ацы кӕрдӕджытӕй. Рагон хъӕуы уынгтӕ, зӕронд хӕдзӕртты ӕнусон къултӕ абон дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнынц кӕддӕры фӕлтӕрты уӕздан къахдзӕфтӕ, сӕ бӕстон ӕмӕ зӕрдӕбын архайд. Сӕ ӕвӕджиауы фарн баззад а зӕххыл ӕмӕ, ӕвӕдза, рӕстӕджы цалх куы уаид фӕстӕмӕ разилын, уӕд цы рӕсугъд царды нывтӕ фениккам мах ацы ӕмзонд, ӕмбар хъӕубӕстӕн йӕ алы кӕрты, алы хӕдзары. Суанг ма йӕ цӕрджыты куы бахъуыд быдыры хъӕутӕм алидзын, уӕддӕр сӕ бастдзинад кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕххимӕ уыдон никуы фесӕфтой. Ӕз кӕд мӕхӕдӕг ам нӕ райгуырдтӕн, ныртӕккӕ цӕрын горӕты, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ ацы бынӕттӕй алыгъдысты Кировы хъӕумӕ. Кировы хъӕумӕ ардыгӕй бирӕ адӕм ацыдис. Ӕвӕццӕгӕн, уым хуыздӕр уавӕртӕ уыдис. Тъӕпӕны ӕмӕ уырдӕм алыгъдысты бирӕ адӕм, тынг бирӕ адӕм. Уый ма ацы бынӕттӕй 44 азы уӕртӕ алчидӕр ӕй зоны, мӕхъхъӕлмӕ куы рвыстой Хъулгъамӕ, уӕд ардыгӕй бирӕ адӕм арвыстой, уырдӕм бирӕ бинонтӕ. Мӕ дзы хъыгагӕн фӕстӕмӕ уыйбӕрц нал ӕрбацыдис ардӕм. Мӕ ам цы адӕм цардис, уыдон раджы нӕ фыдӕлтӕ кӕмӕй фӕзӕгъӕм, уыдон уыдысты ӕвӕццӕгӕн, махӕй ӕгъдауджындӕр, фӕлӕ мах дӕр цы хъуыды кӕнӕм, уый кӕнӕм. Нӕ фыдӕлтӕ цы ӕгъдӕуттыл хӕст уыдысты, мӕнӕ ардӕм бӕрӕгбонмӕ дӕр ссӕуӕм. Алы аз дӕр алы июны дыккаг сабаты Рекомы куывд скӕнӕм иумӕйагӕй. Мӕнӕ ацы мыггӕгтӕ ам чи цардис, уый Баситӕ, Гогатӕ, Дзалатӕ, Диамбегтӕ, ма афтӕ дарддӕр. Йе рмӕст кӕй рыййӕфтон Кировы хъӕуы мидӕг, уыдон уыдысты Гогаты Ко, Гогаты Ботас, Баситы Рыстан, Баситы Уырыхсан, Уырызмӕг Баситы, Ахъмырзӕ Гогаты. Уыдонӕй иуӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ сӕ исты искуы ӕвзӕр дзургӕ федта кӕнӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ кодтой. Ну, кӕйдӕрты ма ӕвӕццӕгӕн ферох кодтон, фӕлӕ ӕмхуызон мӕнӕ цыма ӕфсымӕртӕ, мӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты нӕуи дӕр, фӕлӕ ӕмхуызон сӕ хорздзинад дӕр иу уыди, кӕрӕдзимӕ кастысты, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Мӕнӕ мӕ размӕ куыд загъта, афтӕ уӕдӕ дзы хӕстмӕ дӕр бирӕ ацыдис Кировы хъӕуӕй, уыцы зӕронд лӕгтӕй фӕстӕмӕ дзы, хъыгагӕн, уыйбӕрц нал ссыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ фыдӕбон бакодтой уыдон дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Мӕ сын сӕ рон ныр дӕр нӕ рох кӕнӕм, нӕ хистӕртӕн, нӕ фыдӕлтӕн. Мӕ афтӕ мах дӕр сӕ фӕзмӕм. Кӕд быдыры цӕрынц, Уӕддӕр кӕрӕдзимӕ цӕугӕ дӕр кӕнӕм, гъдау дӕр кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ исӕм, хуыздӕр цы гъдау и, уый. Ӕмӕ афтӕ дӕлей дӕр нӕ сафӕм, мыггӕгтӕ иууылдӕр уӕдӕ куывдтӕм, чындзӕхсӕвтӕм алы хъуыддаг дӕр ӕрцӕуы царды мидӕг. Мӕ хонгӕ дӕр кӕнӕм кӕрӕдзи, кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, кӕрӕдзийы нымайӕм. Ермынӕ ацы бынӕттӕй чи ацыди, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн адджындӕр сты, афтӕ зӕгъӕн и. Цъӕйы ком иунӕг хатт чи фены, уый зӕрдӕ никуал ахицӕн вӕййы йӕ алӕмӕты хӕрзаив бакастджын уынд. Ам цыма рӕстӕг дӕр ӕндӕр хуызы цӕуы, цыма ӕндӕр у йӕ уӕлдӕф, ӕндӕр йӕ дымгӕ, ӕндӕр сты ӕрдзы ахастдзинӕдтӕ адӕймаджы миддунеимӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕ уайтагъд бахауы хӕхты ӕхсызгон уацары. Алырдыгӕй лӕджы цӕст рӕвдауынц ӕрдхӕрӕны рӕсугъд нывтӕ, зӕрдӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнты рог базыртыл атындзы бӕрзонд цъититы сӕрмӕ, йӕ тыхст хъуыдытӕ йын аскъӕфынц дард хӕххон дымгӕйы уылӕнтӕ. Уый тыххӕй афтӕ зӕрдиагӕй фӕтырнынц ардӕм адӕм, Цъӕйы комы бӕрзонд, сыгъдӕг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг хъӕбысмӕ. Уӕлдайдӕр та ацы зӕхх йӕ фыдыуӕзӕг кӕмӕн у, уыдон уыцы хсызгон ӕнкъарӕнтӕ бавзарынц дывӕрӕй. Уыимӕ уыдон иудадзыг сты зӕрдӕйы тӕгтӕй баст Хуры комы кадджын дзуӕрттимӕ. Ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕн сӕ ног фӕлтӕрты хӕс у фыдӕлты уӕзӕгимӕ бастдзинад ма фехалын, цӕмӕй йе мбисонды фарны бындуртӕ ма фӕцудой, цӕмӕй сӕ уидӕгтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕной, комы кад ӕмӕ намыс та ӕнустӕм сӕ тыхы уой.